Oh, iya, iya. Aja, aja. Kanang. Orang dari kanang melewati dulu. Ya Allah, dua orang. Ya Allah. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.